Iubet, Domine, benedicere. Noctem quietam et finem perfectum concedat nobis Dominus omnipotens. Amen. Fratres, sobrii state et vigilate, quia adversarius vester diabolus, tamquam leo rugiens, circuit quaerens quem devoret, cui resistite fortes in fide. Tu autem, Domine, miserere nobis. Deo gratias. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Confiteor. Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, beato Patri nostro Benedicto, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, beatum Patrem nostrum Benedictum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur nostri omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Converte nos, Deus salutaris noster. Et adverte iram tuam ad nobis. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum mei festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. Cum invocarem, exaudivit me Deus iustitiae mei. In tribulatione dilatasti mihi miserere mei, et exaudi orationem meam. Filii hominum usque cognori corde, ut qui diligitis vanitatem et quaeritis mendacium. Ecce tote quoniam deificavit Dominus sanctum suum. Dominus exaudiet me cum clamavero ad eum. Iraci mihi et non ite peccare, quae dicitis in cordibus vestris, in cubilibus vestris compungī mihi. Sacrificate sacrificium iustitiae, et sperate in Domino. Multi dicunt: Quis ostendit nobis bona? Signatum est super nos numen vultus tui, Domine. Dedisti laetitiam in corde meo. a fructu frumenti, vini et olei sui. Multiplicati sunt in pace illi ipsum. Dormiam et requiescam, quoniam tu, Domine, singulariter in spe constituisti me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Qui habitat in adiutorio Altissimi, in protectione Dei caeli convorabitur. Dicet Domino: susceptor meus es tu et refugium meum, Deus meus, sperabo in eum. Quoniam ipse liberavit me de laqueo et ansium, et a ferro aspero. Scapulis suis obumbrabit tibi, et sub pennis eius sperabis. Scuto circumdabit te veritas eius. Non timebis a timore nocturno, a sagitta volante in die, a negotio perambulante in tenebris, ab incursu et daemonio meridiano. Cadent ad latere tuo 1000, et 10 000 ad dextris tuis, ad te autem non appropinquabit. Verum tamen oculis tuis considerabis, et retributionem peccatorum videbis. Quoniam tu es, Domine, spes mea, altissimum posuisti refugium tuum. Non accedat ad te malum, et flagellum non appropinquabit tabernaculo tuo. Quoniam angelis suis mandavit de te, ut custodiant te in omnibus viis tuis. In manibus portabunt te, ne forte offendas ad lapidem pedem tuum. Super aspidem et basiliscum ambulabis, et conculcabis leonem et draconem. Quoniam in me speravit, liberabo eum. Protegam eum, quoniam cognovit nomen meum. Clamabit ad me et ego exaudiam eum, cum ipso sum in tribulatione. Eripiam eum et glorificabor eum. Longitudine dierum replebor eum, et ostendabili salutare meum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ecce nunc benedicite Dominum, omnes servi Domini, qui statis in domo Domini, in atriis domus Dei nostri. In noctibus extollite manus vestras in sancta, et benedicite Dominum. Benedicat te Dominus ex Sion, qui fecit caelum et terram. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Te lucis ante terminum rerum creator potibus, ut sodita clementia sis praesor ad custodiam. Procul recedant somnia et noctium phantasmata, hostemque nostrum comprimere ne polluantur corpora. Praesta, Pater omnipotens, per Iesum Christum Dominum, qui tecum in perpetuum regnat cum Sancto Spiritu. Tu autem in nobis es, Domine, et nomen sanctum tuum invocatum est super nos, ne die relinquas nos, Domine Deus noster. Deo gratias. Custodi nos, Domine, ut pupillam oculis sub ombrā alarum tuarum protege nos. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Pater noster. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Visita quaesumus, Domine, habitationem istam, et omnes insidias inimici ab ea longe repelle. Angeli tui sancti habitent in ea, qui nos in pace custodiant, et benedictio tua sit super nos semper. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicamus Dominum. Deo gratias. Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Salve, Regina, Mater misericordiae, Deus tuus misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum, fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosae Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii tui habitaculum effici mereretur, Spiritu Sancto cooperante praeparasti, da ut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis et a morte perpetua liberemur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Et cum fratribus nostris absentibus. Amen.